Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Par moi, on va dans la cité dolente, par moi, on va dans l'éternelle douleur, par moi, on va parmi les âmes perdues. Justice mit à l'œuvre mon sublime artisan, puissance divine me fit, et suprême sagesse et amour primordial. Avant moi, choses ne furent créées, sinon éternelles, et je dure éternel. Laissez toute espérance, vous qui entrez. Ces paroles d'une couleur obscure, je les ai vues écrites au-dessus d'une porte. Et j'ai dit, Maître, ces mots me semblent durs. Et lui, connaissait-il d'avance mes pensées? Ici, il faut laisser toute méfiance, dit-il. Il faut que toute lâcheté, ici, soit morte. Nous sommes arrivés à cet endroit que je t'ai dit, où tu verras les foules douloureuses qui ont perdu la grâce de l'entendement. Et après qu'il eut posé dans la mienne sa main, avec sur son visage une gaieté qui me réconforta, il me fit pénétrer au cœur des choses secrètes. Là, des soupirs, des pleurs, des cris aigus résonnaient dans l'air sans étoiles. Aussitôt je compris, j'en fus certain, c'était la bande des veules, des pleutres, qui déplaisent à Dieu comme à ses ennemis. Ces misérables qui jamais ne furent vivants, couraient nus, harcelés durement par des taons et par des guêpes qui grouillaient là. Ils en avaient la face rayée de sang, ce sang mêlé de larmes et tombant à leurs pieds était happé par des vers répugnants. Comme je m'efforçais de regarder plus loin, je vis des ombres sur la rive d'un grand fleuve. Maître, maître, à présent, accorde-moi de savoir qui sont ceux-là et quel usage ou quelle loi les fait paraître si pressés de traverser, comme je crois le voir, dans ce peu de lumière. Les choses pour toi seront claires quand nous arrêterons nos pas sur le triste rivage du fleuve Achéron, me dit-il. Alors, les yeux honteux et baissés, craignant que mes paroles ne lui pèsent, jusqu'au fleuve je m'abstins de parler. Et là, voici venir vers nous dans un bateau, un vieillard blanc de poil et d'âge, qui crie « Malheur à vous, âme méchante! N'espérez pas de voir jamais le ciel. Je viens pour vous mener à l'autre rive, dans les ténèbres éternelles, dans le feu, dans le gel. Et toi là, âme vivante, écarte-toi, ils sont tous morts. » Mais comme il vit que je ne partais pas, « C'est par d'autres voies, d'autres ports, que tu viendras au rivage pour traverser, pas par ici. Il faut que te porte un bateau plus léger. » Mon guide alors lui dit, « Caron, Caron, point de colère. Tout a été voulu là où l'on peut ce que l'on veut. N'en demande pas plus. » Aussitôt s'apaisèrent les mâchoires laineuses du passeur des livides marais, qui avait autour des yeux deux roues de flamme.